Dwi'n falch iawn yn yr wythnosau diwetha. Wedi cael cannoedd ar gannoedd o negeseuon ganddo chi yng Nghymru ynglyn â TTIP, y cytundeb masnachol sy'n cael ei drafod rhwng y Comisiwn, yr Undeb Ewropeaidd a'r Unol Daleithiau. Pam mae hyn yn bwysig a pam mae cymaint o bobl yng Nghymru yn cysylltu â fi? Wel, yn gyntaf, mae'n mynd i effeithio ar llawer o agweddau o'r rheolau a safonau sydd gyda ni ar hyn o bryd, fel labelu bwyd, fel safon bwyd, fel yr amgylchedd, fel hawliau gweithwyr, pob math o bethau. Ac felly mae'n bwysig i ni yng Nghymru i ddiogelu'r hyn dyn ni wedi brwydro yn galed i gael. Ond hefyd, mae'r holl trafodaethau yn digwydd tu ôl i ddrysau caeedig. Mae gyd yn ddirgel. Dyn ni ddim yn gwybod beth yn union sy'n cael ei trafod. Ond dyn ni yn gwybod bod y cytundeb yma, fel mae'n sefyll ar hyn o bryd, yn rhoi pŵer mawr i gwmnïau rhyngwladol. Ac mae hynny yn mynd i danseilio ein democratiaeth ni. Mae'n rhoi ar hawl iddyn nhw i herio llywodraethau ynglyn â rheolau sydd yn amharu ar ei gallu nhw i wneud elw. Mae'r holl drafodaeth wedi bod yn eitha hir hyd yma, ond nid diwedd y stori yw hon. Dyn ni pleidleisio yn y Senedd wythnos hon, ond dim ond i roi barn y Senedd ar hyn o bryd. Mae'r trafodaethau mynd i fynd ymlaen am fisoedd lawer eto. Os ydych chi eisiau fod yn rhan o'r trafodaeth, os ydych chi eisiau i lais Cymru cael ei chlywed yn y trafodaeth, fel dwi eisiau, cysylltwch â fi. Rowch eich barn i fi. Ac os ydych chi eisiau clywed mwy, nid dim ond wrtha i, ond gan fudiadau eraill yng Nghymru, gofyn am copi o'r llyfryn yma dwi wedi cyhoeddi. Mae llawer o fudiadau gwahanol yn mynegu yn hwn eu pryderon nhw ynglyn â TTIP hefyd. Dyn ni eisiau siarad dros Cymru, dyn ni eisiau edrych ar ôl buddiannau Cymru. Felly, gobeithio bod chi yn mynd i chwarae ran yn hyn hefyd.